Anyang laki din! Nasabat ko ni Carol itay ije bodega. Ay na, nagtadam ti panagkitkita na kanya. Ha? Ay taapay ngay ka no, mayang. Jakman ang munana. Awan mo ti saan anasaya at ngar aramida kan ko na. Ay, umapal siguro akin ka. Ay, pudno day tanako nayo nana. Amok nga umapal la day jay kanya. Nagalas mo't ngamin ti panagrup-rupa na. Kan maysa, di na pa'y ambo ti agdala iti ikaw kawas na. Nakabadbadoy akitaan. Wan nga rod nana. 35 pay lang ang titahon na. Ngamkas la grup-rupan as senior citizen. Apay matakas na ti magbagayo ti gayem ko, nana? Akat, puno mat, isu akagura ni Carol ni Mayang. Gaputa umapalaang kan kwa na. Anya? Kita amot ngamin ni Mayang Pasig a branded ti kawas na. Jag, li, kaskada miral ti sapatos na. Angam ni Carol, pasig mo't awagwag. What? Wagwag lang arudan, di na pa'y amo nga ibagay mo't. Anya? Hay nana. Bakbakitan kayon, ngam nauyaw kayo mat. Noan arigan, manulaan ti orasyon, anabat ba di tito'y lubong? Aniya? Puno man. Imbes ati orasyon anabat bati, kat usaran nyo nga agsingsingpat, tapno numatay kayo, kat saan kumanga ijay ayan ni among mo as satanas ti papanan nyo. Ngam saan mat? Tamaala yung pailang taguyaw. Andiyan lakit din na ya. Aniya? Bakbakitan kayo ngawan manaknakam nyo. Imbes sa dilawan nyo ni Mayang, saan na nasaya taguy uyaw, saan mat? Da kayon sakit di ti mga isursuro. May una yan. Anya nga to ti basol ko iti dayjay amayang. Takas tauna iti panagsasauna kanya. Amo matan ti ugali na dayjay. Kunam lano asino abaknang. Kan may sa anak mo to umapal kan kwa na. Anya kumati apalak ngay. Dagiti branded akawas na? Ay saan? Never. Katuan mat. Uray siya. Saan ko met nga apalan dagiti branded akawas na? Whatsoever no siya. Ang importante sa akin, at dakawas ko, kanadalos. Ayusan. That's very good. Katuan, dila tanga agyaman ni Mayang. No afford na ti kakasjay kangina akawas. Saanan anas ka nga aguyaw iti pada na atao. Never mind, my friend. By amon. Tinabatag. Awan ti dagas nga aramidan ta kadakwada. Be humble, ika nga. Nagbalon ka di Mayang. Ha? Ay, kwa, wala nga. Nagwalo na. Iso na lang ang tawan si daabalon ko. Iso ang mapanak mangan ijeruar. Kasta ka di. Da kayo ngay nana. Nagbalon kayo ka din. Wan, nagbalo na. Ala, mangan kayo dito yan. Tainak mangan ijeruar. Agsubli akmet laang kalpasan ti panangan ko. Mala, mangandan friend. Katuan ramanam da ito'y balon ko si daan. Nagmayati na may ani nanang nagluto. Alaman nga ron. Oh, ay no. Nagnanam matanday ta si Dam. Ay no. Ala, bagin matanday to si Dat. Makisida kiti balon mo asida. Ha? Ala, mangantan. 1 hour lang di break tayo. Lumabasak pay. Inakman mangan ijeruar. Ah? Adabalon ko. Ngam kayat ko lat tatimapan mangan ijeruar. Sana bale? Adamat kwarta kapag bayad ko iti foods ko. Aniya? Si kamot gaya Mayang. Anya ti order mo?
anak nga agurder. Ha? Anya nga rod ti ka na, nasaan ka nga gurder? Adda balon ko arais, ngam awan si daa. Ay. Himo ko na ay, nga umutang ka man ay. Ay pangasim mayang nagatiddugan ti listaam nito eh. Pasensya ka, ngam saan ka talaga apautangan? Ala, padawatan nakman nga rod iti sabaw, isulatan ati si daa. Ha? Ijayak suli amangan, iti kas na, awan makakita kanya. Malala. Hinggang nga rodan ni Jesuli. Isarunok ti sabaw mo. Eh, si kamad gayang pare. Nagladaw ka mo tin nga umay mangan. Wan nga rod, pare. Anya to order ang nga rod pare. Tay dasaran kan, tapno mangan ka mo tay. Sigurado ang mabising ka. Dahil ito'y sinigang pare. May isang order. Agsabawak man. Ay, katuwa na pare. Mala, agtugaw ka nga roday. Tay dasaran ka. Anyati ko ng pare. Sabaw lang ti sinda ni Mayang itay. Uwin pare. Awan ka nung amin ti paggatang na iti sidain na. Madamit balon na rice. Ho, una yan. Diyak amo na niya ti ibagak iti dayja babae. Ha? Amin nakakaduaming agdrab-trabaho iya grocery. Uyawan na. Gaputa branded amin akawus na. Sa ita, sabaw, tisidsidaan na. Kituway. Kinapod no na. Saan lang na minsan. When no namin dua kas jay. Tunggal umay ditaw eh. Sa paula ang tidawatin na sidain na. Ho, salbagkid de. Naglay ngagpasikat. Ang tagayam. Agsidsida iti sabaw ti awanan bain a babae. What? Anya? Ni Mayang? Sabaw ti sidsidaan na ijay restaurant na Dino? Wen ka no. Isuti ko na ni Dino kanyak itay na panak na nga ni Jay. What? Kundi kaus iti pasig a branded. Awang matgayang paggatang na iti kanan na. Hoy, supay Di awanan ba yun na babae? Maminsan pa'y nga guyaw. Talaga pabain iti kasta unay. Ah? Ay! Ay! Makapaarlap. Nakauy-uyaw. Nga magsitsida iti sabaw. Uyaw plus sabaw. Ay salbaga babae. Di lang nagbain. Wen nga rod. Hay! Uray wagwag ti kawis mi kinigharon. At least, makasida kami iti agkakaimas. Saan nagaskan kuha na sabaw. Oh! Ha? Saan kumat nga uyawan ha? Ngam, marunudak lang. Gaputan na ka uyaw. Nga magsidsidamad kaya iti sabaw. Uy, bakla! Ay, nagpagsamot ng dayta akatawam. Nakababain ka dagiti tattao agumatgatang. Awan makalapan iti parangkat katawag, friend. Kaya't kung ibig sa ti katawag, tayo mga kumati buo abilanse. Ay! Anya? Ay na! Naglasto ka tao. Uyaw na amin na di mga nga magsitsidamad gaya may sabaw. Ha? Asino ti dakdak ka matam? Ay na, sino ba'y kuma? No sana ni Mayang. Ni Mayang? Agsidsida iti sabaw? When? Pudno. And that's the truth. And nothing but the truth. Gabutawan paggatang na iti sidaan na. Anya? Kundi ka si Tili, Jag, kaskada jeans, nga kakangina, nga mawan madgayam si Dan na, ay, salbag! Anya ti kunam? Surutan ta ni Mayang ije restaurant da Dino inton pangaldaw? Oh, and friend, payman, surutan taman. Ha! Makitak lang nga sa bawti si Dana. Ha? Babae na kitikas na unay ko nagtumat. Anya?
Nakalalas ti ugali na. Nagtulad nga guyaw iti pada na. Gayam. Awan igadang na iti lamutan na. Dayta nga rod, friend. Iso asurutan taman. Ikakman iti pagnakman na. Dayta, mangan kan mayang. At dayta ti sabaw adaw dawatan. Agyaman ako na yan. Awan na nyaman na. Mangan kaki din, kabayatan na basit ti tao dito restaurant. Ha? Mangan no babayin kan tumanay na mangan. Nuado ti umay mangan. Ala, panawan nak nga rudan dino. Tairwar ko maten ti rice abalon ko. Manganak maten, mabisina. Una yung tikas labiyang. Awan pa yan maigatang itinaimas asidaan. An-ano sa kun ati inaldaw asabaw. Bakla? Carol? Apoy anak laat ka nakakita kada kami. Wan nga rod kat. Oh, ituloy mo ka dilat tati mangan, mayang. Di ka agbabain sa sabaw lang, di si Dam. Anya? Ay na, mayang. Oh, mayang. Diya ka muna niya ti bagakan ka. Ay, nakunak no sana budno ti timanon kanyak. Ang sabaw lang, di ka na yun na si Dam. Tunggal umay ka mangan dito ay. Ngam, ay swas. Pudno mat gayam. Ha? Amom? Ha? Amom si ka. Nagmayat ka nga akupan sa ibar sa kijaruar. Ha? Nakalaslatog ka. Nakauyaw ka. Kundi kawas ka iti basig ang inginaan. Nga mawan madgayam igatang mo iti si Dam. Danga. Anya? Saan da ka nga uyawan? Marurod kami lang kan ka. Gapot na nakauyaw ka iti pada matao. Ngam sabaw madgayam ti si Dam. Siya, imbes ang maasyanak kankwana, gaputa sabaw tinakita ta si Dana. Saan? Marurudak ka talaga. Ay, uray siya. Saan laki ti arumwat ti aasyak itilasto kakaskan kuana? Wan nga rod, agtrab-trabaho mat. Ngam no apay nga awan igatang na nga ta iti si Daan na. Kat siyempre, igatang na itili akaus na. Jag, kan merela sapatos na. Ay, por Diyos, por Santo, pakawanam. Jak la kabailan nga aramiden di kasjay nga aramiden na. Ay, uray siyak mat Uray wag-wag ti kawas ko. Basta da igatang ko iti kanak. An-anwam tanginginaan akawas. No an-ano samot ti sabaw asi Daan iti inaldaw. Ay, my gosh! Uuray awan! Oh, apay akas na lang ang mayang. Nakaululimot ka mat. Mababainak kami nana. Ha? Itay napanak nangan ije restaurant da dino. Imay dabaklakan Carol. Ay na, nakita da asabaw ti sintang. Aniya? Mababainak ka talaga nana. Sigurado nga iwaras maninday di abakla ti nakita da. Ha? Sana nakababain ti panagsidak iti sabaw. Ngam ti nakababain, ti pananguy-uyaw ko kadakwada. Nang runakin ni Carol, apasig awagwag ti kawas na. Ala, aguli magkalata. Aniyaman ti mangagmaw nga ibagada. O, anya? Kumusta kan, mayang? The Great, taba nagsabaw. Ay, malaguyaw ko na kuma. Ha? Oh, ala Apay, saan ka ngagsao? Kung ko na madlatnan. Apay, awanan dya ugalim ang managuyaw. Ha? Naikat moan? Nagbabalikan? Anya? Ay namayang, amon. Marurudak unay tunggal malagit ko tinakita ken ka ijay restaurant.
Ha? Hindi kinapudno na nagmayat ka nga'y pungot. Ha? Tandaan am dayto nga ibagakan ka, ha? Unahin mo ang kailangan mo, huwag ang yabang mo. Mawatan? Ha? Nagmayat ka apasubsuban, no jakla pa ka ikatan dito grocery ti mang tibab, kan mangibabain kan ka dito ay, inaramid ko itay pay. Bakla. Nagalas ti ugali, nagalas. Uyaw am amin nakatrabahuan tayo dito ay. Gapo ta kabailam ti gumadang iti ngingina nakawas. Ay ngam gayam, ay suas. Ako ni gatang mo iti si Daam. Sabaw lang. We have a family to feed, not a community to impress. Don't you know that? Ibagam lang, no di mo maawatan, ta ilukan nuwag pay. Danga! Anya? Ay na, udno ti imbaga ni baklakan kamayang. Ha? Saan nga minanasaya at ti agoy uyaw? Nang runa no awan mo't igatang mo iti makan. Miko. Kita am da karol ken bakla. Uray simple lang tinal daw akawsda. Ken uray wagwag akunan. Ngem, agkakaimas ti balbalunan da asidada. Ngem sika, an-anusam ti sabaw. Oh, anya, may sabaw? Ah, Oy, may sabaw! May sabaw man latan, tiyawag ko kan ka. Ha, pa yan nakaululimag ka? Ay, maikawag pa yan na makakita kan kakasta. ay sus. Ay, ala, panawan kay pay. Oh, imanaw ni Miko. Oh, pudno man. Imbes sa sigod mat, akabayatan ti panagtrabaho, igid-gidan mo mat, ti sumanoo nga agoy uyaw iti pada matao. Bakla. Nakakaskas tao ti panagululimak mo. Siguro, no saan mi anakita asabaw ti sidam, iti restaurant? Aging gaita, until now, ha? You know? Lastong karata. Anya? Aniya? Saan ka na sumrek inton bigat mayang? Saan yun, nana? Ay, apay ngay. Sayang mo't ano kasta. Agresign ako dito eh. Diyak kay atan ti sumra. Angam sayang mo't. Mababainak, nana. Mababainak at talaga gapo iti aramid ko. Aminan ngagtrab-trabaho dito. Kamuda asabaw ti sidsida at iti restaurant. Iso akanayon da nga agil tunggal makita da. Ha? Mababainak ko na talaga, nana. Uray dabos. Kat amuda matan. Awanan ti rupak nga ipakita kadakwada iti inaldaw. Damag kung ag-resign ka no, mayang? Ha? Abay ag-resign ka? Gapo iti bain mo, kasta ka di? Aklo na. Pudno day tayong bagambak la. Mababain ako na talaga. Oh! Nasayaat mo ta nakariknaga iti bain, danga. Adal day taken ka. Lesson learned, you know? Sana rasaya at agparparamag no aon matigatang iti makan. Mawatam? Bakla. Sapay la kuma, tano adaman ti sabali a pagtrabahuam. Saan mo kumaan nga raramidan di kasi tinaramid mo dito eh. Tanagababain, numatakwatan damanan, asabaw lang ti sidsidaam, itilaksid, ti kinamanagoyaw mo. Pakawanan na ko mga Mala. bakla. Awanan yaman na. Agbalbaliw kang aminan. Iti kasta, at dagong ko na day tapakawan nga ibagbagam. Miss Sabaw. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din. Insurat ni Herculasa Duna. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, Panang Tarabay.
Naimbag nga orasyo amin papagayam. Isagot mi ka na kayo, ti may samanen nga istorya, nga inkam pinaulwan. Sina, no sina, dito'y drama tayo, ami alaki din. Agsinatan! Di kan kayat! Balang kantis ka, babae! Di ka kumamot agpukaw seryo. Agsina manen ti bagbagam? Talagang agsinatan, Zeni. Nauma akon kan ka. Anya manen ayat ti panggurguraam kanyak. Agindi di mo ka pailaang. Naglawag dyan nakita. Anya tinakitam ayala kay. Lalakim ni Ruel. Awanan kayo itibain. Anya? Saan ko alalaki ni Ruel? Anya ka din day nga ibagbagam. Nakita kayong agsarsarita iti parangan. Agasan. Nagmayat tilin na nginyo adwa. Agin kinatawa kayo, pay. Ay, anday ta ka manen ako nak, seryo. Inik ka manen iti sabali akay papanan ti panagsarita mi kan ni Ruel. Amok nga da relasyon niyaw. Nagdaton mo't idikan ka ni Ruel. Awan relasyon mi kan ni Ruel. Naira na laeng ang nagsabat kami iti paraangan. Di mo kumaikan iti sabali akay papanan. Ulod! Di nakman ulbudan. Lalakim day dyan, Ruel. Noin baga na pisina, won ko na madagusan. Nanang, Nalabos mo't da dya, Sergio. Manangimon launay. jaklatan ikaskaso dayta. Patsyak ang makaamiris tumatlaang ni Seryo. Una, ngam nalabos ti panagimon na. Nagsarita kayo laang kin ni Ruel, ipagarupnan alalakay. Nanang, No ibaga naman ng tisina, agwon kan tapno agsina kayawn. nanang, saan aday ta ti solusyon ti problema? Basta jaklatan ikaskaso, ibaga nang agsina kami. Ay, no siyak ti sika, isinak adagusan ni Sergio. Sa anak lang agbutang. Nanang, Apay nga itaka lang nga sumangpot dito balay, Zeni. Nagapgapwam. napanak iji balay da nanang, ada ginagarakan kwa na. Apay nga ron ang nagbayag ka. Siguro, nagkita kayo ka ni Ruel niya. Anya? Ay, sabali man ti adda dita panunot mo, Seryo. Apay ko mga agkita kami kan ni Ruel. Anya nga iti amok, nulimod ti panagsinsin narak yo. Adday ta ka manen. Saan man aday ta ti panunutam? Makitak lang agsarita kayo ka ni Ruel. Agsinatan. Anya? Sinamanen ti bagbagam? Talagang agsinatan. Nung makita kayo nga agsarita ka ni Ruel. Masaya ta nagsabat ta dito'y paraangan, Ruel. Nay, makapungpungtot ka matan, Seryaw. Talaga makapungpung tutak. No di mo pa'y lasardingan ti asawak. Magbalinin ka nga alya. Nay, anya ka din dahi tangay bagbagam, Seryaw. Apay agsaksakit tinagam mo kanya ngay. Amok ang adda relasyon nyo kani bakat kaw. Anya? Ay. Awan relasyon may kini bakit mo, Seryaw. Ulbod! Nakita kayo ang nagsarsarita di na minsan ngal daw. Nagmayat tupay tilindangan nyo ang sarsarita. Anya? Hoy! Balagan karwil ah. Isinak ti kararwam no makita kayo pa'y ngagsarita kin ni bakat kaw. Anya? Seryo lakay. Sikapay laang ti makaamo dito'y balay, ah. Nakapulis ka man, Jenny. Sa dino ti papanam. Agudungak iti kanenta. So ako nakasikapay la ti makaamo dito'y balay. Agudo mo nagsarak kayo kan ni Ruel. Ay na, aday ta ka manen seryo. Apay ko mga agsara kami kan ni Ruel. Ay, dahito iti tandaan naman.
Iti ka nito ang makita kayo man nga agsarita, isinakan. Anya? Sa anak ang mabutang amang isinakan ka, Zene. Inakon. Hay, sina man ti ibagbagam kanyak. Awan matrelasyon mi kan ni Ruel. Agim imon kalaang iti angin. Tay dyan ni Zene. Limad asinurot ko di tsindahan. Paliiwak man ti garaw ti asawak. Amang ano kilat nga kita. Sino di lalaki ngayon masidagkan ko na? Ay, madiday to yan. San lagayam anirwel ti lalaki na? San mo't gayam ang lalaki? Kundi kat tumboy. Ay, kunak no lalaki. Pagitiwanan bain. Nagmayat tinisong da. Ay, sa bali da ito yan. Talaga sa balin. Agsaga na ka. Makaawid kan tulay di balay, ha? Paliiwag man mo niya tiaramitin da. Kumusta kan, friend? Nabayag asaan ta nagkita? Ayos lata, pren. Nadamag ko ang nagaburot ka kano. Iso ang nabayag asaan ta nagkita. Uwin, friend. 5 atawan ko ang nagtrabaho iji balasyo tao. Ayun gayam. Kakaisuna nagkita ta. Intabit ag merienda. Sige, pren. May kan, friend. Adamo kapag meriendaan ta. Naimas tiluto da iji ka. Mapantangarudan. Lakay, pasensya kan Nabayagan na ka ng gudong. Amok Sa bali man ang tijar mo Apay ka di manin aya. Agsina talangan. Makauwakan. Anya lakit din aya to'y asawak. Sina manin ti ibagbagam kanyak. Talagang agsinatan. Masaksakit anak. Anya, apay ko maamasakitan ka, seryo. Apay ka di manin aya. Asino di tumboy a kinasaritam itay ije tsindaan? Amom nga da nakasaritak atumboy ije tsindaan. Wen! Limad asinurot ka ije tsindaan. Sana ka nagbidot nga addaman kasinsin narak mo tumboy. Anya lakit din aya, seryo. Parparigatam laang tibagim. Sa bali manan ti agtartaray di ta utak mo. Ang dalakit di relasyon nyo ti dayja tumboy. Awan relasyon mi ka ni Joanna. Kaadalak dayjay idi elementarya. Isubot lagayam ang nagbangbang luka kin nagpapintas ka napan ije tsindaan. Tadagayam kasin narak mo tumboy. Ay, nalabusan day ta panagimimon mo. Awan relasyon mi ka ni Joanna. Hoy, dayto iti tandaan naman. Iti kanito aluklok kwenak. Agsinatan! Anya? Nagadumat tintod mo amakmakan mekin ni nanang mo anak kaw. Ay, wun, tatang. Kakaiso na nga da. Ay agyaman kami nga rod, anak kaw. Kukwayon da kita amakmakan. Sana bale, tado pa'y mo't dito yung balay. Ay uwan kayam. Sa dino tayan ni seryong asawam, yakmat makita dito balayaw. Napan iji talon na Nagalas ti ugali tayo diyang asawam. Pagimunan na ni Ruel akaruba. Wun nga rod, tatang. Nalabos ti kinaman nangimon na. Nakasaritak iti na minsan ngal daw ni Ruel. Pinangtaan na kanaw. Anya? Pinangtaan ni Seryo ni Ruel? Wen, day tamot timbaga kanyak ni Ruel.
Saan la ka nun nyagar aramid iti sana na sayat ni Ruel tapatayin ka nun ni Siryaw? Ay, di lagbain ni seryo. Apay ko mga aramidin na dayta, kat awan mo't relasyon mi kan ni Ruel. Mangibabain da diyang asawam. Amin lagi din kat pagimunan na. Apay aday ito lang tinabati ang makmakan dito balay Zeni. Impadawat ko ti daduma kan ni tatang. Anya? Impadawat mo kini tatang dagiti daduma ang makmakan? Wan lakay. Saan na bali? Taado mat ti makmakan dito'y balay. Ramanan damat akan ni nanang. Saan arumbang nga inikam da tatang iti makmakan? Ni, apay ko masaan kat naganak ko mat ida. Oray fay! Imbag ko mano nasaya at damit kanya. Anya lakid din ni seryo. Agong ungot ka manin ngawan gapgapo na. Anya nga awan tigap-gapo na. Sana nasaya ti trato kanyak dagiti dadakkel mau. Nagsakit ti panagsasauda kanyak. Anya? Ni, di mo kumamot sa ti kasta ah? Awan mo ti sinasauda kontra kan ka. Anya nga awan. Konsentidor da pekidi ah. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Agdadata lang aruden ang makitkita da sa baliter aramida. Kanunungan da pailaan. Awan ti sabaling araramidak seryo. Agim imon kalaang iti angin. Agsinatalangan nuluklukwen nak. Sanak amabutang amapukaw ka itibiyag ko. Anya? Ingkala dagiti impadawat mo amakmakan kada tatangkin na ng mau. Anya? Ruel, pasensya kan no pinangtaan na kagayam ni Seryo nga asawak. Nakabut-butang mat ni Siryaw. Ipagarup na nga da relasyon ta. Manangimon ngamin ti asawak. Iso asya kung takit-kit daw iti pamakawan kan ka. Awan ti rumbang kidawam iti pamakawan kanyak. Zina awan mat basol mo kanyak. Ruel, Nagsingpit ka kit ding asawa na Tadi mo mapanurot asinaan ti kasya klase ti lalakay. ay na. Aga pa kami laang nusong batak. Iso adyaklatan ikaskaso dagiti ibagbagana. Kaputa awan mat kinapudno na. Sa bagay. Talaga lang amin anagalas ti ugali ti asawa. Agim imon laang iti angin. Ayan ni sining anak ka, Siryaw. Awan dito ibalay. Napanan na. Daka mo ah. Saan ka diyan nagpakadakan ka? Saan? Anya nga tanga oras nga agsubli dito'y balayaw. Daka rod ang mau. Awagan man kit diti cellphone na, taadda ibaga. Nagadulakit din nga ibagbagayon. Imbagak lang aron nga awan dito ibalay. Ha? Nalabit anak kisinarak iti lalaki na ni Zeni. Uno saan? Kinasinarak na di tumboy agayem na. Anya? Lalaki ro day dyan nga anak yaw. Intun kwan, insi na kung teonan ba eh. Agmay-may saka kadilang dito'y balayo, friend. Adda na panan ni Seryo. Iso asyak lang itati adda dito'y balay, pren. Oh, adto'y friend. Alang nga umday ta pasarabok kan ka. Ni, chocolate mat lagi to'y, friend. Wen, insang put ko dagita at chocolate, tapno maramanamot. Agyaman ang ngarod Sika pa yantiin may dito'y balay. Tapno yawat mo laang kanyak ti chocolate. Awan anyaman na, friend. Sanak met lang agbayag, tadabit pa panak. Indagas ko lakin ka dagita at chocolate. Sige, friend. Ulitat man ang ti agyaman.
tinaramid na dya tumboy dito balay, ah. At dalabiit indagas na, lakay. Anya day tang indagas na. Chocolate. Anya? Sinagutan na ka iti chocolate da dya tumboy. Pasarabo na kanyak tanabiit pa yan nagapo iti abroad. Ay. Di yo man iyalis ti alipospos ko, Zeni. Agdat daton lakit dikin ka da dya tumboy. Ay, yan niya kalakit din aya. Ikam manan iti sabali aka ipapanan ti panangitid kanyak ni Joanna iti chocolate. Anya tinaramid yun dito balay, ah. Anya kumangay ti sabali nga inaramid na dito balay kat awan met. Indagas na laang dayta chocolate. Anya tinaramid yun kunak. Di ka kumagpungtot Awan ti dakas nga inaramid mi ka ni Joanna. Ulbod! Agsi na talangan. Agsi naman ti bagbagam. Talaga mo. Anya nga iti amok nga inaramid yaw. Isong agsi na talangan. Saan kumamot aday tati bagam kanyak seryo? Saan ta nga agsina? Gaputa awan mo't madi nga aramidat. Balang kantis ka babae. Nakatalikudak latbit. Gulguliban na ka. Lakay, agpukpukaw manin ni Siryaw amanugang ta. Apay ka numanin aya. Nalabit nga agim-imon manin iti angain. Lima basak ngamin itay ijay balay ta. Aglablabusin tayo dya Siryaw. Awan lakit agong ungait. Wan nga raw lakay. Siyak pa yun ti maumay ti kasjay nga ugali na. Nagalas ti ugali tayo dya manugang tabakait. Puor ti kararwa ti anak ta. Agsi na talangan. Gapot aluklukwen nakla ang sini. Saan ka aluklukwan, seryo? Talaga nga awan madi nga aramidak. Si kalaang ti agpampanunot iti kasta. Naumakon. Agsi na tan. O sige, agsinata nga rodan no dayta ti kayat mo. Anya? Mayat ka nga agsi na tan. Wan, seryo. Total, kanayon mo matlang nga ibagaday ta. Nga agsinatan. O, di agsinata nga rodan. Anya? Ay kwa. Saan tagayam nga agsi na? Jacket nga agsi na tabagit. Agsinatan. Dayta mo ti kanayon mo nga ibaga kanyak. Kun kunakla nga agsi na ta. Pangbutbutong ka lang kan kaday jay. Pakawanan na agsi na eh. Basta agsinatan, tan na umaakmutan iti ugalim, seryo. Sina, no sina. Saan na? Jak kayat ti makisinakan ka. Kun kunak lang, akayat ka nga isina. Bakay. Anya laki dain. Daitan tumag nga main, Siryaw. Anya nga ita. Ni bakit mo ti makisinakin ka. Anya laki dain. Ala, papagayam. Ditan tinagpatinggaan ti maisapay apakasiritaan iti biyag. Nga intay pinaulwan. Sina no sina. Dito'y drama tayaw. Anya laki din. Insurat ni Tia Tina Minisays. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Abay, di ka agbalon iti pangaldawam? Agbalon na, lakay. Anya nga iti kanek no aldaw no sanak ngagbalon. Anya nga ron ti balonom ita. Alangan anateng ti sidaam no aldaw. Sana, jak kaya ti agbalon iti natang. Anya nga iti makunadag iti gagayom ko no bilang laang. Ha? Ibagada nga anyamot tenday ta asawa ti kagawad. Kanayon anatang ti sidaan na. O, di kat nakababainan. Kung nagpaiso niya. Ay. Maibabati dayaw ka, kas kagawad no kasta. Iso asaan amabalin anatang ti balunak iji office, nakababain.
Adamat beef ijay ref. Di isun ti balaw ng bakit? Uy, bakla, nagbalon ka di? Of course, Nagbalo na. Poor tayo ngayon, kaya wala munang kakain-kain sa labas. Kasta? No money. Ngamin, inusar ko ang nagsayot. Iso ang nagbalo na ka. Anya kalakit din aya. Unay day na panagsayat mo. Garampang kantumat. Ken, sikangay, nagbalon ka? Aywan nagbalonak. Iso ang mga talatan injay kusina. Sure, babaita. Manganta iti kusina, na imas ti sidak. Kasta? Kat, anya ti sidam ngay? Siyempre, vegetable. Kunaklaki din no bulalo. Natengmot gaya. Bakla ka talaga. Ala, ibusan tanda ito balon ko, friend. Sayang met no ada mabati. Kadwan uray da ito'y balon ko, ibusan ta. Uwan gayam, kunak man noon diet ka. Ay, salbag dayta diet. Ay, manganta kit di. Manganta iti adu. Ne, kasla pasig anatan iti si Daywan, Sheila. Bakla. Ay, Juan, Ma'am Teresa, pasig anatang dayto si Dami. Then, what is your problem anyway? Siguro, awan ngamin paggatang yu iti karne, wenno sa bali pa'y ngagkakaimas asidaanan niya. Anya? Oh, kitain nyo da ito'y sida. Beef ko naman. Sa anak nga agsidsida iti natang akas iti sidayo anya. Anya mo tunday ta sidayo? Rabong, nakasaksakit iti karabukob. Anya? Palibhasa, poor kasi kayo. Di tulad sa akin, kagawad ang asawa ko. Anya? Diyos ko, pakayangam. Ay, stay pakawanam. Una yan ni Ma'am Teresa? Oo nga. Kagawad lang ti salbang asawa na kunamlan asino nakabaknangan. Ay, pakawanam. Wan nga rod, limas tugmot ta ni Ma'am Teresa idi nagkagawad nila kay na. Saan mo't asigod akas jay? Ay, na nagbaloy ti ugali na manipod nagtugaw nila kay na akagawad. Ngimato ti isbuda. Agraman ulo da di makkel. No syakla amay sa. Saan anasaya at dayjay nga ugali na? Aguyaw iti si dati kakadwana? Ay una yan. Kunamlano ka na yun mo't akarne ti si Dana. Ay na, bye-bye amon, friend. Saan nga iso ti makadadal iti beauty ta? Bayan tanda kita. Saan abali? Ay, bakit mutinday ta? Ay, kuribet-bet kaya ang awanan bain na bakbaketan. Pasikat pa. Nanggigil akyes. Ano pa yan? Lakay, amom da Sheila kan bakla akatrabaho. Apay, bakit? Kanayon anateng ti sidaan da. Iso lang iso. Anya? Wala kay. Katawa ak nga rod ida. Ngamin, no saan arabong tibalon da asida. Talbos ti sayote, wano saan tuyo anakabang bangsit. Anya? Wala kay. Ay, pimandamat. Saan akas kanyak akanayon amit ti sidaak ama pa nagtrabaho. Nay, si kamot gayam, Teresa, anya tigatangam. Ha? Apay kastamot ang diawag yung kanyak nana. Teresa Latan. Ha? Ma'am Teresa kunayo Kan maysa kagawad nila kay ko. Iso arumbang ma'am tiyawag yung kanyak. Nalawag. Ani ha? Uwan, Ma'am Teresa. Kasta
Kat, anya nga rod ti katangan yaw. Ma'am, Gumatangak iti 2 kilo a karne. Pork nga na. Kan, kumpletuan nyo ti rekado na. oo, sige, mabait lang wan. Awan gayam, amang ano kayat mo agumatang itinatang nga isagpawyaw. Adalakok anatang, kapuros amin dagita. Ay na, saanan na. Manipot nagtugaw nila kay kukas kagawad, saan kaming agsidsida itinatang. Ngamin, addan igatang mi iti karne. Saan min akayat tinatang. Isulaang timang dadaal itiraman ti sabaw ti karne, no iso ti isagpaw. Anya? Mala, yagyon ti karne agat gatangak nana. Di kay agbayag-bayag. Anya mo tanin na napiling. Ibaga nakit din agumatangak kano iti lako na anatang kapuros kano. Apa di kagimatang no kapuros? Amom ayang agsidsidaak itinatang. No way. Ang mga nuadda sa bidong dyan natang alako na. Ay, sa bagay Kun may sa, makadadaon lang itiraman ti karni tinatang. Iso asaan akong agumat gatang, pasiglat a karne ti sidsidaan talakay. Anya, kasta timbaga ni Teresa ken ka. Wan, saan da ka no agsidsida itinatang? Manipon nagtugaw nila kay nakas kagawad. Anya, ay hunay ay naglastugain. Uwang nga raw, kasta unay matan alimas tuganda, manipon nagkagawad dayjay adado. Ay kung makitan tao inton umay apa nagbubotos no mga bakpay. Uwang nga raw, ngam no siyak, dak kayatan nga ibutos ni dado. Itaan na minsan laan nagtugaw, lastog na mo't amin ang alastaw. Di kasanaw no agtugaw tumanan. Mga nuad anda ngumato ti isbuda, kasla rinbaw. Ay una yan takasla rin ba? Kawamay, iso nga oray siya ka ke. Jak ibutos, tikas ka ni Dadaw. Saan arumbang nga agturay manan iti barangay. Umadanin ti panagbubutos. Dandanin, friend. Mabilbilang na lang ang mga araw. Uwan nga raw. Para makita kung mananalo pa sila. Ay, salbag. Ne, agong ungot ka man ah. No! Tunggal mapanunot ko ni Ma'am Teresa. Ay, rumwarti sarak nga basit. Sapay la ko mata maabak jay kwa. Saan matan siguro? Ngamin, ado matan ti tao ang nakakita iti saan anasaya at nga ugali da. Manipod nagkagawad dayjay adado. Ay na, imbis nga ikampanyak. Saanen? Ibagbagakit di ang adida ibut-butos ta nagalas ti ugali da. Nang runa la di Teresa. Ay, kunamlano kwa. Ay, Makitan to no mga bakpay. Ngamsapay la kuma, tasaan. Itaag lang asimrak, ngamin, busy kami iti asawak iti manunga aldaw. apay nga magbagam kanyak. Damdamag ka kaya? Saan mo? Ibagbagak lang tapno amom. Ayun gayang bakla. Ibutos yun to nila kay ko manulaangan nga aldaw, panagbubutosan. In your dreams. Makabut-butos iti asawa. Anya, ay, nagbastos ka matan bakla. Ura si kamat No kasano ti kinabastos kung nabasbastos ka. Anya, Ano ti mabalin a kampanyaan mi? Don't me. Don't me. Ngamin, ore aglupisay ka dito isang wanak. Don't me. Jak ibutos nila kay mo. Anya? Kasta tim bagakan ka da bakla? wan lakay, yawanan baing. Ure di nak ibutos da jay. Awan bibiyang ko.
Hanya ko madadya bakla kung para iti amin at tao dito barangay, amayat amang ibutos kanya. Ha? Hindi kawalan ang baklang yon sa butos ko. Oh, ibagam to ritakan ko na. Sa bagay matkit niya. Kani ibagam pa saan ngagparparang kanya, mga madurab ko na dya bakla. Nay, da kayo magganti masabat ko tata. Nay, kagawad. Ano yung baga orasyo, ha? Di na tulip-lipatan inton panagbubutos, ha? Gawin ano, Jack malipatan. Ay, pangasyo mo tata ibutos nak manen. Di ka madanagan. Tanong mapagasatan nak manen ang mga baka. Patarimaan ko amin adadala kalsada dito purok tayo. Ay, nasayat ano kasta. Uray ije purok yo kumamit kagawad. Patarimaan nyo mo dagiti dadal apa nagpampanunot ti tataaw. Wayne, dagiti kasken ka ang nagkagawad laeng limastugan. Nagkagawad ka unlay, ngimaton ti isbo, makaslarin bo. Iso pasensya kan kagawad di mo naman nga ibutos ka, ipakpakaunakaon. Ay na. Marik na ka medyo agtigtigar-gar ti bagek. Bakit? Ni, apay ko mga agtigar-gar ka ngay lakay. Relax ka lang. Masigurado ka may saka kadagiti mapagasatan amang nga pa. Sapay lang ko ma. Ang mga maatake ak no sa anak ang mapagasatan. Anya, ay na mga baka ko naktumang. Ay, makapaulak at talaga. Ha? Ni, anya tikat katawaam si kabakla. Ay, salsalud-sudan. Doon niya tikat katawaak. Ay, nakita min ko ni Sheila ti result. Ay na, daksang gasat. Maikawalu kayo. Ex kagawad. Ha? Anyat ka't mo sawan, bakla. Di mo maawatan. Maikawalu kayo kunag. Kati may sa makapaalak. May salaang tilamang yo. Iti may kaipito. Anya? Ay na! Ay, naggasatan George. Ay, no. Nagganasan George, I mean. Tapno amoyo anya. Legit ang saya. Anya? Anya, matintigas tayo. Salbag. Anya ngay nga rod lang kay. Aklunin talatan asaan mo siguro agasat ti mga bakmanen. Ay, huwag nga rod. May sa tilamang. Ang, una yun. Nagsakit a panunutan. Ay. Anya ngay nga rod. Adan tulat na lakay. Saan lang amay may sa ti aldaw. Ay, sa bagay Ay, danglayo dita apo. Danglayo. Libre ito. Ha? Jakilakla ko. Di awanan baing abakla. Masipat ko lakit di awanan baing. Bakit? Ibaga man, tasaan adito'y asilig ti balay ti umay na pagpukpukawan day tabakla. Ang mga noon, adda pumunot ti ulok. Ay, nakamatat day tayo ti bunang. Nagbalon ka, bakla? Siyempre, hindi tayo mayaman, Ngam amo, naimasisidaak, dinakdakan. Kasta ka di? Kat nasayaat Siyak, king crab mat ti sidak. Ay, sana all, yumayaman ka na yata. Si kakit di mat, yumayaman nga ibagbagam. Nakurapay manwan no saan, makasidalat tayo tinaimas. Abay, bak nang laangaya. Sa bagay, kasla ka dagiti amok idaglawlaw. Kita man, no aging gaita, kat karnila tati si dada, itata na abak da. Shh! Tumala ka man. Inton kwan mangag na ka, amom lang arod. Di ore mangeg na.
Awan bibiyang ko. Ay, umatoy ata isagunot ko. Ne, itaman pa ngayon muna kayo anangan, Ma'am Teresa. Ha? Oy, nakaskas daaw. Sardinas ti si Dayo? Anya? Hoy! Anya man ti sida awan bibiyang mo. Ay, hindi ako nakikialam. Mas daaw lang ako. Ngamin, idi kagawad pa nila kay mo. Kasta unay tilastog mo kaya. Kunam, asan ka nga agsidsida iti dilata? Kas kadanateng? Gapo, taday gatang mo itagkakaimas asidaem. Ngam itatanaabak. Ay na! Ay, may sapay ti lamang. Nako! Sardinas na ang inuulam mo. Anya? Ngam ala! Ituloy mo lata ti mangan. Imasam ti sardinas. Anya? Amom no niya ti si Dami. Dinakdakan. Oh, kan king crab. Oh, ano pa? Nagimasan George. Todas balanggi. Saan akas iti si Dam? Sardinas. Ay nako, cheap. Walang ulo. Politics to sardines? Hoy, gigil ako, girl. Ano ba yan? Sardinas, itapon ko yan. Di ta ka malangan? Ay, una yun ti kastoy abiyag. Awan pa'y naimas asidaan mat. Manon abulan asaan anakaramraman da tao iti karne. Ha? Nung nga tainak pa'y laumutang ijay ayan ni Nana Piling lakay. Eh, mapangkaumutang No, danam naman, mapagbayad mo. Mapangka Wan ngagpaisoan niya. Panagsusweldo ngagpaiso. Ngam manulang ti mabati kanyak. Ngamin, mapan itilon ko. Ano, santa na bakit? Uray sardinas ti utangan. No pa utangan da ka Wan lakay. Ala, urayon na. Tainak pa'y umutang. Tapnumangan tamutten. Anya? Umutang ka iti sardinas kan natang, madam. Ha? Wan ko manana. Nay, kunak man no saan kayo nga agsidsida iti natang. Ang mga numadadaal ti salon at yaw no bilang laang. Ikwa. Ninanamot. Agsidsida kami. Anya lakit din. Kunak agsidsida kayo gaya man. Manipod na abak ni Dadaw kas kagawad. Ha? Ay na, Teresa, di makunak laang. Saan nga min anasaya at ti agpangpangas. Anya man dagiti mapaspasamak iti biyag tayo. Agtali na agtay lata kumaan pa kumbaba. Nana. Saan tay kumaapanunutan amas lamang tayo kumpara iti sabali a tao. Ngamen, no kasta ti mapasamak, namnamaam nga iti bigat, kat tinangato nga isbom kat bumaba. Maawatang. Wan nana. Kat pasensya kay kuman kadagiti saan anasaya at ngayon pakpakita mi nga agasawa. Idi kagawad pa'y laeng ni Dado. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din. Insurat ni Herculasa Duna. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, panang tarabay. Anya Laki din. Abay, di ka agbalon iti pangaldawam? Agbalon na, lakay. Anya nga iti kanek no aldaw no sanak ngagbalon. Kanya nga ron ti balonom ita. Alangan anateng ti sidaam no aldaw. Sana, jak kaya ti agbalon itinatang. Anya nga iti makunadag iti gagayom ko no bilang laang. Ha? Ibagada nga anyamot tenday ta asawa ti kagawad, kanayon anatang ti sidaan na. Di kat nakababainan. Kung nagpaiso niya.
Ay. May babati dayaw ka, kas kagawad no kasta. Isu asaan ang mabalin anateng tibalunok ijay office, nakababain. Adamat beef ijay ref. Di isun ti balaw ng bakit? Uy, bakla, nagbalon ka di? Of course, Nagbalo na. Poor tayo ngayon, kaya wala munang kakain-kain sa labas. Kasta? No money. Ngamin, inusar ko ang nagsayot. Iso ang nagbalo na ka. Anya kalakit din aya. Unay day na panagsayat mo. Garampang kantumat. Ken, sikangay, nagbalon ka? Aywan nagbalonak. Iso ang mga talatan injay kusina. Sure, babaita. Manganta iti kusina, na imas ti sidak. Kasta? Kat, anya ti sidam ngay? Siyempre, vegetable. Kunaklaki din no bulalo. Natengmot gaya. Bakla ka talaga. Ala, ibusan tanda ito balon ko, friend. Sayang met no da mabati. Kadwan uray da ito'y balon ko, ibusan ta. Uwan gayam, kunak man noon diet ka. Ay, salbag da diet. Ay, manganta kit di. Manganta iti adu. Ne, kasla pasig anateng ti si Daywan, Sheila. Bakla. Ay, Juan, Ma'am Teresa, pasig anateng da ito si Dami. Then, what is your problem anyway? Siguro, awan ngamin paggatang yu iti karne, wenno sa bali pa'y ngagkakaimas asidaanan niya. Anya? Kitain nyo da ito'y sida. Beef ko naman. Sa anak nga agsidsida iti nateng akas iti sidayo anya. Anya mo tunday ta sidayo? Rabong, nakasaksakit iti karabo ko. Anya? Palibhasa, poor kasi kayo. Di tulad sa akin, kagawad ang asawa ko. Anya? Diyos ko, pakayangam. Ay, stay pakawanam. Una yan ni Ma'am Teresa? Oo nga. Kagawad lang ti salbang asawa na kunamlan asino nakabaknangan. Ay, pakawanam. Wan nga rod, limas tugmot ta ni Ma'am Teresa idi nagkagawad nila kay na. Saan mo't asigod akas jay? Ay, na nagbalik ti ugali na manipod nagtugaw nila kay na akagawad. Ni mato ti isbuda. Agraman ulo da di makkel. No syakla amay sa. Saan anasaya at dayjay nga ugali na? Aguyaw iti si dati kakadwana? Ay una yan. Kunamlano ka na yun mo't akarne ti si Dana. Ay na, bye-bye amon, friend. Saan nga iso ti makadadal iti beauty ta? Bayan tanda kita. Saan abali? Ay, bakit mo tinday ta? Ay, kuribet-bet kaya ang awanan bain na bakbaketan. Pasikat pa. Nanggigil akyes. Ano pa yan? Lakay, amom da Sheila kan bakla akatrabaho. Apay, bakit? Kanayon anateng ti sidaan da. Iso lang iso. Anya? Wala kay. Katawa ak nga rod ida. Ngamin, no saan arabong tibalon da asida. Talbos ti sayote, wano saan tuyo anakabang bangsit. Anya? Wala kay. Ay, pimandamat. Saan akas kanyak akanayon amit ti sidaak ama pa nagtrabaho. Nay, si kamot gayam, Teresa, anya tigatangam. Ha? Apay kastamot ang diawag yung kanyak nana. Teresa Latan. Ha? Ma'am Teresa kunayo Kan may sa kagawad nila kay ko.
Iso arumbang ma'am, tiyawag yo kanya. Nalawag. Aniha? Uwan, Ma'am Teresa. Kasta Kat, anya nga rod ti katangan yaw. Ma'am. Gumatangak iti 2 kilo a karne. Pork nga na. Ken, kumpletuan nyo ti rekado na. Oo, sige. Mabait lang, Wan. Wan gayam. Amang ano kayat mo agumatang itinatang nga isagpawyaw. Adalakok anatang, kapuros amin dagita. Ay na, saanan na. Manipot nagtugaw nila kay ko kas kagawad, saan kaming agsid-sida itinatang. Ngamin, addan igatang mi ti karne. Saan min akayat tinatang. Isula ang timang dadaal itiraman ti sabaw ti karne, no iso ti isagpaw. Anya? Mala, yun ti karne agat-gatangak nana. Di kay agbayag-bayag. Anya mo tanin na napiling. Ibaga nakit din agumatangak kano itilako na anatang kapuros kano. Apa di kagimatang no kapuros? Amom ayang agsidsidaak itinatang. No way. Ang mga nuadda sa bidong dyan natang alako na. Ay, sa bagay Kun may sa, makadadaon lang itiraman ti karni tinatang. Iso asaan akong agumat gatang, pasiglat a karne ti sidsidaan talakay. Anya, kasta timbaga ni Teresa ken ka. Wan, saan da ka no agsid sida itinatang? Manipon nagtugaw nila kay nakas kagawad. Anya, ay hunay ay naglastugain. Wan nga raw, kasta unay matan alimas tuganda. Manipon nagkagawad dayjay adado. Ay kung makitan tao inton umay apa nagbubotos no mga bakpay. Wan nga raw, ngam no siyak, dak kayatan nga ibutos ni dado. Itaan na minsan laan nagtugaw. Lastog na mo't amin ang alastaw. Di kasanaw no agtugaw tumanan. Mga nuad anda ngumato ti isbuda, kasla rinbaw. Ay una yan takasla rin ba? Kawamay, iso nga oray siya ka ke. Jak ibutos, tikas ka ni Dadaw. San arumbang nga agturay manan iti barangay. Umadanin ti panagbubutos. Dandanin, friend. Mabilbilang na lang ang mga araw. Uwan nga rod. Para makita kung mananalo pa sila. Ay, salbag. Ne, agong-ungot ka man No! Tunggal mapanunot ko ni Ma'am Teresa. Ay, rumwarti sarak nga basit. Sapay lang ko mata maabak jay kwa. Saan matan siguro? Ngamin, ado matan ti tao ang nakakita iti saan anasaya at nga ugali da. Manipod nagkagawad dayjay adado. Ay na, imbis nga ikampanyak. Saanen? Ibagbagakit di ang adida ibut-butos ta nagalas ti ugali da. Nang runa la di Teresa. Ay, kunamlano kwa. Ay, Makitan to no mga bakpay. Ngamsapay la kuma, tasaan. Asimrak, ngamin, busy kami iti asawak iti manunga aldaw. apay nga bagbagam kanya, damdamag ka kaya? Saan mo? Ibagbagak lang tapno amom. Ayun gayang bakla. Ibutos yun to nila kay ko manulaangan nga aldaw, panagbubutosan. In your dreams. Makabut-butos iti asawa. Anya, ay, nagbastos ka matan bakla. Ura si kamat No kasano ti kinabastos kung nabasbastos ka. Anya! Ano ti mabalin a kampanyaan mi? Don't me. Ngamin, ore aglupisay ka dito isang wanak. Don't me. Jak ibutos nila kay mo. Anya! Anya, kasta timbagakan ka na dya bakla? Ay,
Wan lakay, ti awanan baing. Uray di ibutos da jay, awan bibiyang ko. Hanya ko madadya bakla kung para iti amin at tao dito barangay, amayat amang ibutos kanya. Ha? Hindi kawalan ang baklang yon sa butos ko. Oh, ibagam to ritakan ko na. Sa bagay matkit niya. Kani ibagam pa, saan ngagparparang kanya, mga madurab ko dadya bakla. Nay, da kayo magganti masabat ko tata. Nay, kagawad. Anay baga orasyo, ha? Di tulip-lipatan inton panagbubutos, ha? Gawin ano, Jack malipatan. Ay, pangasyo mo tata ibutos dak manen. Di ka madanagan. Tano, mapagasatan ak manen ang mga baka. Patarimaan ko amin adadala kalsada dito purok tayo. Nasayat ano kasta. Uray ije purok yo kumamit kagawad. Patarimaan nyo mo dagiti dadal apa nagpampanunot ti tataaw. Wayne, dagiti kasken ka ang nagkagawad laeng limastugan. Nagkagawad ka unlay, ngimaton ti isbo, makaslarin bo. Iso pasensyakan kagawad di mo naman nga ibutos ka, ipakpakaunakaon. Ay na. Marik na ka medyo agtigtigar-gar ti bagek. Bakit? Ni, apay ko mga agtigar-gar ka ngay lakay. Relax ka kadilang. Masigurado ka may saka kadagiti mapagasatan amang nga pa. Sapay lang ko ma. Ang mga maatake ak no sa anak ang mapagasatan. Anya, ay na mga baka ko naktumang. Ay, makapaulak at talaga. Ha? Ni, anya tikat katawaam si kabakla. Ay, salsaludsudem, doon niya tikat katawaak. Ay, nakita min ko ni Sheila ti result. Ay na, daksang gasat, maikawalo kayo, ex kagawad. Ha? Anyat ka't mo asawan, bakla. Di mo maawatan, maikawalo kayo kunag. Kati may sa makapaalak, may salaang tilamangyo, iti may kaipito. Anya? Ay na! Ay, naggasatan George. Ay, no. Nagganasan George, I mean. Tapno amoyo anya. Legit ang saya. Anya? Anya, matintigas tayo. Salbag. Anya ngay nga rod lang kay. Aklunin talatan asaan mo siguro agasat ti mga bakmanen. Huwag nga rod. May sa tilamang. Ang, una yun. Nagsakit a panunutan. Ay. Anya ngay nga rod. Adan tulat na lakay. Saan lang amay may sa ti aldaw. Ay, sa bagay Ay, danglayo dita apo. Danglayo. Libre ito. Ha? Jakilakla ko. Ti awanan baing abakla. Masipat ko lakit di ti awanan baing. Bakit? Ibaga man, tasaan adito'y asinig ti balay ti umay na pagpukpukawan day tabakla. Ang mga noon, adda pumunot ti ulok. Ay, nakamatat day tayo ti bunang. Nagbalon ka, bakla? Siyempre, hindi tayo mayaman, Ngam amo, naimasisidaak, dinakdakan. Kasta ka di? Kat nasayaat Siyak, king crab mat ti sidak. Ay, sana all, yumayaman ka na yata. Si kakit di mat, yumayaman nga ibagbagam. Nakurapay manwan no saan, makasidalat tayo tinaimas. Abay, bak nang laangaya. Sa bagay, kasla ka dagiti amamok idaglawlaw. Kita man, no aging gaita, kat karnila tati si dada, itata na abak da. Shh!
Tumala ka man. Inton kwan mangag na ka. Amom lang nga rod. Di ore mangag na. Awan bibiyang ko. Ay, umatoy ata isagunot ko. Ne, itaman pa ngayon muna kayo anangan, Ma'am Teresa. Ha? Oy, nakaskas daaw. Sardinas ti si Dayo? Anya? Hoy! Anya man ti sida awan bibiyang mo. Ay, hindi ako nakikialam. Mas daaw lang ako. Ngamin, idi kagawad pa nila kay mo. Kasta unay tilastog mo kaya. Kunam, asan ka nga agsidsida iti dilata? Kas kadanateng? Gapo, taday gatang mo iti kakaimas asidaem. Ngam itatanaabak. Ay na! Ay, may sapay ti lamang. Nako! Sardinas na ang inuulam mo. Anya? Ngam ala! Ituloy mo lata ti mangan. Imasam ti sardinas. Anya? Amom no niya ti si Dami. Dinakdakan. Oh, kan king crab. Oh, ano pa? Nagimasan George. Todas balanggi. Saan akas iti si Dam? Sardinas. Ay nako, cheap. Walang ulo. Politics to sardines? Hoy, gigil ako, girl. Ano ba yan? Sardinas, itapon ko yan. Di ta ka manlangan? Ay, una yan ti kastoy abiyag. Awan pa'y naimas asidaan mat. Manon abulan asaan anakaramraman da tao iti karne. Ha? Nung nga tainak pa'y laumutang ijay ayan ni Nana Piling lakay. Eh, kung mapangkaumutang no, danam naman mapagbayad mo. Mapangka Wan ngagpaisoan niya. Panagsusweldo ngagpaiso. Ngam manulang ti mabati kanyak. Ngamin, mapan itilon ko. Ano, santa na bakit? Uray sardinas ti utangam. No pa utangan da ka Wan lakay. Ala, urayon na. Tainak pa'y umutang. Tapnumangan tamagtan. Anya? Umutang ka iti sardinas kan natang, madam. Ha? Wan ko manana. Nay, kunak manusaan kayo nga agsidsida iti natang. Ang mga numadadaal ti salon at yaw no bilang laang. Ikwa. Ninanamot. Agsidsida kami. Anya lakit din. Kunak agsidsida kayo gaya man. Manipod na abak ni Dadaw kas kagawad. Ha? Ay na, Teresa, di makunak laang. Saan nga min anasaya at ti agpangpangas. Anya man dagiti mapaspasamak iti biyag tayo. Agtali na agtay lata kumaana pa kumbaba. Nana. Saan tay kumaapanunutan amas lamang tayo kumpara iti sabali a tao. Ngamen, no kasta ti mapasamak, namnamaam nga iti bigat, kat tinangato nga isbom kat bumaba. Maawatang. Wan nana. Kat pasensya kay kuman kadagiti saan anasaya at ngayon pakpakita mi nga agasawa. Idi kagawad pa'y laeng ni Dado. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din. Insurat ni Herculasa Duna. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. At yaman kami, itingkay, panang tarabay.